posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Layton Mangochi amenenso ali activist odziwika dziko lino la Malawi. Iyeyo wayankhulapo zokhuza leader of opposition komanso leader of the house makamaka pa nkhani zimene zidayankhulidwa ku parliament ndi a president ku state of national address SONA. Takhani pompo mumvesere kuti Layton Mangochi lero lino pa 21 February wayankhula zotani. A opposition uthenga ndiwo pamene nduna zikusokoroka kupita madera kuti zizikanamiza be Malawi kudzera mwatate wawo wabodza uja President Chakwera amene achedwe former president pa 16 September kuna kuti nanunso afodi UDM DPP tachalisani misonkhano nanu weekend mukatsutse kunena kuti ndizabodza awa akungofuna kutiona kupusa kapena kupitiriza kutiona kupusa. Mukanene chilungamo Ainoki Chihana tukunyadirani, Ajapi Muhango tukunyadirani, Adaliso Kabambe tukunyadirani, pa ground Alfred Gangata, Norman Chisare, Samie Sulemani, a Victor Msowa, a George Chaponda, Gladys Ganda, Mere Navicha, Catherine Nzumara Kumpoto, Anzomera Ngwira, TN tipite pa ground nonse aspiring candidates our opposition pitani weekend mukalalike Chakwera ngwabodza sanga chita action iliyonse chifwandi zake za mutu mwake zimene zija za musona. Musamulangize president kusinda zinthu, mumulangize zakupakira pa 16 September apakira zipita. Ngakhale ena mparliament ali matukutuku ngati nyumba ya anamangira ndambu yawo zolakwika. Parliament iyo inali anthu amasompenya anamanga imeneyo ukakongola ndalama ku China. Inu mukubwera lero mwapeza mwayi otsogolera nyumbamo nkumaopseza anzanu. Liti mimba zake zimenezo mungaopseza anzanu mimba zake zimenezo? Ndi ndani iweyo? Ndani iwe ndiwe ndani iwe? Oti uzaopseza azinzako anthu ophunzira bwino, ungaopseza anthu ophunzira bwino aphungu otsutsa boma mparliament. Who are you? Iwetu sidolo iweyo, sidolo ndiwe kape wa chabe. Ngati uli dolo akudikira kumakanjira huko, nsewu wa makanjira Mangochi akudikira anyamata upite ukabyalike sobodza akudikira adziwe pa 20% imene inatengedwa ku Saudi Arabia. Mungutukwanisa fumu makanjira huko chambo ngati MP wa makanjira tapita ku makanjira huko ukauze Amalawi aku Mangochi makanjira chimene munachitira 20%. Ngati si Thanksgiving yopusisa anthu amakanjira kukupasa ka uminister ka udeputy ko tapita ku makanjira. Amalawi osalolera zinthu zopanda mbitu izi kuti zizikunamizani, osakunamizani. Inu ngani muone masomphenya pa 16 September mukapanga bwanji kumuchotsa uyu president wabodza Chakwera. Uyu wabodza uyu Chakwera ndi wabodza. Andimange ngati ndikunama. Chakwera ndinu president wabodza Malawi yonse ino west. Inu ya Chakwera mundione kwambiri ine Layton Mangochi kumene muliko mutalembalemba SONA yanu ndikumapita mparliament kumakabyalika Malawi ndizabodza. Ndiponso ndikuchallenjani pano achakwera msonkhano wanu kupanda kuyenda ndi mabandi, kupanda kuhonga ma 2000 anyamata anuwo. Nduna zina zimakhala ngati za ku India zimahonesa chitukuko cha ku India, kwa munthu okhala Malawi savage wachabe
sitikuzifuna ifeyo. Enoki Chihana ndasangalala kuti mutapita kulumpi munali ndi anthu ambiri otamva uthenga wanu. Mwapitanso kukasungu munali ndi anthu ambiri. Achapi Muhango konse Anzomera Ngwira kumene mwayenda, Adaliso Kabambe, Felix Njawara, Fredo Kisi, Awira Tikalonga, Mai Patricia Kariati. Anthu akukutsatani simapasa ndalama. Koma awa IMCP awa amene afuna weekend atuluke azikanamiza Malawi. Muzikanena za zitukuko zimene mwamanga maroji kwa Kapatenga kuja pasalima paja munene mafrasi ku area 47 munenezo zoti mwakula mabasi mwabisa South Africa weekend munene osakhala zoopyeza anthu mparliament. Never. Inene wakhala pungu ineyo iwe kundiopyeza ine zinakasweka momucha. Ine sunga ndipusitse ngati ndalama zako zikugwira ntchito tuma anthuwo andichite eliminate ine koma ine. A opposition uthenga ndiwo pamene nduna zikusokoroka kupita madera kuti zizikanamiza bya Malawi kudzera mwatate wawo wabodza uja President Chakwera amene achedwe former president pa 16 September. Kuna kuti nanunso afodi UDM DPP tachalisani misonkhano nanu weekend mukatsutse kunena kuti ndizabodza awa akungofuna kutiona kupusa kapena kupitiriza kutiona kupusa. Mukanene chilungamo. Enoki Chihana tukunyadirani, Achapi Muhango tukunyadirani, Adaliso Kabambe tukunyadirani pa ground, Alfred Gangata, Norman Chisare, Samie Sulemani, a Victor Msowa, a George Chaponda, Gladys Ganda, Mere Navicha, Catherine Nzumara Kumpoto, Anzomera Ngwira. TN tipite pa ground nonse aspiring candidates our opposition pitani weekend mukalalike Chakwera wabodza sangachita action iliyonse chifukwa ndi zake za mutu mwake zimene zija zamusona. Musamulangize president kusintha zinthu, mumulangize zakupakira pa 16 September apakira zipita. Ngakhale ena mparliament ali matukutuku ngati nyumba ya anamangira ndambu yawo zolakwika. Parliament iyo inali anthu amasompenya anamanga imeneyo ukakongola ndalama ku China. Inu mukubwera lero mwapeza mwayi otsogolera nyumbamo nkumaopyeza anzanu. Liti mimba zake zimenezo mungaopyeza anzanu mimba zake zimenezo? Ndi ndani iweyo? Ndani iwe ndiwe ndani iwe? Oti uzaopyeza azinzako anthu ophunzira bwino, ungaopyeza anthu ophunzira bwino aphungu otsutsa boma mparliament. Who are you? Iwetu sidolo iweyo. Sidolo ndiwe kape wa chabe. Ngati uli dolo akudikira kumakanjira huko. Nsewu wa makanjira Mangochi akudikira anyamata upite ukapyalike sobodza. Akudikira adziwe pa 20% imene inatengedwa ku Saudi Arabia. Mungutukwanisa fumu makanjira huko. Chambo ngati MP wa makanjira tapita ku makanjira huko ukauze Amalawi aku Mangochi makanjira chimene munachitira 20%. Ngati si Thanksgiving yopusisa anthu amakanjira kukupasa ka uminister ka udeputy ko tapita ku makanjira. Amalawi osalolera zinthu zopanda mbitu izi kuti zizikunamizani. Osakunamizani. Inu ngani muone masompenya pa 16 September mukapanga bwanji kumuchotsa uyu president wabodza Chakwera uyu wabodza uyu
Chakwera ndi wabodza andimange ngati ndikunama. Chakwera ndinu president wabodza Malawi yosaino West. Inuyo achakwera mundione kwambiri ine Lighton Mangochi kumene muliko mutalembalemba sona yanu ndikumapita mparliament kumakabyalika Malawi ndizabodza ndiponso ndikuchallengeani pano achakwera msonkhano wanu kupanda kuyenda ndi mabandi kupanda kuhonga ma 2000 anyamata anuwo nduna zina zimakhala ngati za ku India zimahonesa chitukuko cha ku India koma munthu wokhala Malawi savage wachabechabe sitikuzifuna ifeyo. Aino kichana ndasangalala kuti mutapita kurumpi munali ndi anthu ambiri otamva uthenga wanu. Mwapitanso ukazungu munali ndi anthu ambiri achapi muhango konse anzomera ngwira kumene mwayenda Adaliso Kabambe, Felix Njawara, Fredo Kisi, Awira Tikalonga, Mai Patricia Kariati. Andu akukutsatani simapasa ndalama. Koma awa IMCP awa amene afuna weekend atuluke azikanamiza Malawi. Muzikanena za zitukuko zimene mwamanga maroji kwa kapatenga kuja pasalima paja munene mafrasi ku area 47 munenezo zoti mwagula mabasi mwabisa South Africa weekend munene osakhala zoopyeza anthu mparliament never inene wakhala phungu ineyo iwe kundiopyeza ine zina